Okay, selamat datai ngagai Press TV begulai enggau aku host kita Presley Lim. Okay. Nyadi sehari tu kitai bisi lagu ka di react ya. Uh, kitai deka beperindang enggau Alex Wan betajuk Timpang Pengerindu. Okay. Official music video. Right. Nyadi kitai enda nemu enda nemu lah tapi aku bedau kala uh, ninga Alex Wan. So sehari tu kitai deka ninga suara iya. Kena iya belagu nama uh, pasal nama lagu tu uh, semua utai nya lah. Jadi sebedau aku mula, uh, shout out ngagai Twin Tone Production uh, iya ke udah publish video tu enggau semua iya ke bala videographer, iya ke ngaga lirik lagu tu. So semua tu uh, sida iya empu karya lah kerja sida iya. So semua kredit ngagai sida iya termasuk publisher tu Twin Tone Production. Okay, shout out to you guys. Ya. Yeah. Jadi video sebedau tu uh, Twin Tone Production bisi komen Uh, iya madah pasal meri kredit enggau link lagu ke uh, mesti bisi. So uh, video aku sebedau tu sigi selalu ku engkah link lagu original uh, ba description dia. Uh, aku madah iya link origi link to original video aku ba link dia. So minta ampun lah enti nya enti enda jelas bagi sesekeda orang. So lagi aku nukar instead of link to original lagi aku nulis link lagu original dah nya aku akan engkeh credit ngagai sapa ngagai sapa sapa empu video tu sapa empu content tu sebenar nya. Okay nyadi content tu bukan aku aku just ngaga review aku just react aku just meda nama utai digaga sida Twin Tone Production tu and Ya, enti manah aku sigi support tapi so far setakat tu sigi manah-manah magang karya sida iya, video sida iya semua manah magang. So aku minat uhh nya kebuah uhh kitai deka support uhh semua video ke bisi ba Twin Tone Production tu laban semua video sida iya manah-manah magang. Ok nya aja. Ok nyadi kitai deka beperindang uhh enggau Alex Wan diatu. Uhh ram kitai mula satu dua tiga. Persembahan seterusnya, lagu dalam bahasa Iban hasil ciptaan komposer Clement Man dan CR Sangin bakal disampaikan oleh juara lagu Irama Malaysia Kanak-kanak 2019 Negeri Sarawak. Ia semakin dewasa persembahannya jadi jom kita berikan tepukan. Oh, baka baka udah enggau baka bisi enggau pertandingan belagu bunyi nya. So yeah maybe Alex Wan tu sigi uhh bisi bakat belagu. So yeah. Suara lagu Irama Malaysia. Timpang pengerindu ha. Timpang pengerindu. Amat enda maksud aku pun enda pasti. But yeah um kitai ninga diatu. Kanak-kanak 2019 Negeri Sarawak. Ia semakin dewasa persembahannya jadi jom kita berikan tepukan untuk Alex Wan. Let's go Alex. By the way sapa ke nemu bapa umur iya madah bapa umur iya just ka nemu aja curious. I mean uhh biak-biak agi mit beketu udah bisi bakat you know. Curious lah. Suah aku nanya Semina enda didinga sadar Meremang bulu roma aku. Oh damn. Manah mai. Wah. Oh, gila lah. Man, shout out to Alex Wan man. Oh, berbakat mai. Manah mai suara. Tinggi oh. Okay. Nama okay kita deka uh, merati ke nama maksud uh, sebenar okay. Lagu iya suara iya manah suara iya manah. Suah aku nanya Semina enda didinga sadar Dipeda naga ulih lewa Ngerimbai nadai ulih. Dipeda baka ke senang. Dikumbai sida nadai utai kurang. Ukai nya ulih tipang penimpang berumah ba ati orang. Aku pun nyu suak ninga iya belagu enda ulih berati ke nama maksud iya. Okay. Oh sorry sorry kamera. Hold on. Alright. Ah okay. Kita rewind baru aku enda ulih berati ke maksud iya laban aku nyu distract ninga iya belagu kalu manah suara iya. Hold on hold on okay. Okay suah suah aku nanya kan. Ngerimbai nadai ulih dipegai. So basically uhh baka orang enda nemu uhh jalai pengidup iya ke sebenar. Orang meda ari luar, orang meda iya senyum baka ke nadai masalah, baka ke nadai penanggul ba dalam idup iya. Tapi iya aja meh nemu nama penanggul dalam idup iya. So iya enda madah ke orang. Semua kitai baka nya magang. So iya nya meh kitai anang kelalu jampat menghakimi orang nya anang kelalu uhh laju mulut kitai tu lalu ka mengecam orang nya laban kitai enda nemu nama cherita ba pengidup iya. Munyi ga aku cherita ba pengidup kitai ba dunya tu sigi bebeza-beza so penting amat kitai uhh anang laju anang kelalu laju mulut ka you know attack orang. So yeah. Oh tu video nya tu pelaba aku maya iya betanding belagu nya video klip iya. Oh enda enda menang iya pelaba aku. Aku bedau kala meda baru diatu aku meda bakat iya. Selalu ku besadu Nyabak ketegal siru Kini penuh ngau pengerindu Nama kebuah nyadi baka tu. Kasih mai deh ngumpul tin ba dia aduh aaa tu ku enti ku meda utai ke tu enda tu kuat enda tu rindu nama hal laban aku tu aaa ati tisu munyi ku orang senang mata ku senang buchur aaa senang keluar ai mata ku tu tiap tiap kali ku meda aaa baka pengidup orang ke merinsa merinsa. Ngumpul tin ka ngumpul sampah ka sigi natan ku. Lalu ka lalu ka imo tampun nadai tisu ku ditu. Nadai tisu ku. Ku enda ngadang lagu tu nyu lagu nyu sedih begitu. Oh man enda ga vokal iya manah. Alex Wan uh, adalah definisi artis yang berbakat. Uh, panjai agi masa nemit tu ila. Mayuh agi uh, nama nya uh, peluang iya ila deka mantai ke vokal iya iya empu talent ka but iya bisi peluang iya bisi masa depan yang cerah ila. Iya sigi meletup so ngagai Alex Wan uh, teruskan ngaga lagu laban nuan masa nuan agi panjai uh, nuan deka meletup munyi ku orang. Diatu udah diatu pun nuan dah meletup aku meda video tu udah 2 point juta something. Ah uh, 2 juta something kenya. So oh memang tabik lah. Respect. Singin ka nyerauh ya sigi amai baka munyi ku orang ti dah nadai nadai daya agi bekeni ka ngelaban penguji ba idup. Kadang-kadang kitai uhh ya sigi ka ngelepas ke iya semua so sigi ka nyerauh asai iya. Nya mayuh orang kadang-kadang ngagai pantai uhh enti baka nadai orang nya uhh ulih nyerauh uhh nya munyi ko orang healing ku iya healing ba uhh muai semua rasa rasa sedih uhh semua tai ke negatif nya semua tai ke enda manah nya so ya. Wah. Deh mai. Ya tu uhh dah ubi bekebun lah I mean ya kena ngiga income so ya kitai akan ngaga nama nama saja untuk ngiga uhh ngiga pemakai you know ti enda pia baka ni kitai ka idup uhh biar biar bekebun uhh so shout out tu ngagai orang ke benung becucuk tanam diatu. Aku ngarap ke semua tanaman kita mujur megang, you know, rezeki kita datai melimpah-limpah. So, yeah. Ti nadai ti nadai bala pekebun iya ke nanam sayur semua. Kitai semua enda makai. Lebuh hari sida iya utai nya datai deh. Kitai cuma meli meli aja nemu tapi Aa enda ga aku madah semua tapi terutama baka aku lah aku tu nemu meli ja tapi aa kitai mesti sedar mesti sedar aa hari ni utai tu datai deh aa so hari sida tu tadi meh hari bala aa bala farmers bala pekebun nya meh so respect ngagai sida iya laban sida iya meri kitai pemakai. Aku pun nyu narai entu uhh nama narai entu nemu nama ti ka padah agi laban aku nyu kelalu menghayati suara uhh Alex Wan tu. Kalu manah dega tinggi oh man what a talent what a talent aku bendar nagang diri ka nyabak diatu ti nitih ka ti nitih aku ku sigi ka nyabak tapi nasib ku ulih nahan ai mata ban sinu kita mungkin enda meda laban kamera ku enda terang. Merinsa meh aku nadai endur besadu ke maksud iya nya lah tadi nyu nadai orang endur iya bepanggai engka nadai orang endur iya nusi cherita kini meluah perasaan kini uhh nya ended up nya iya madah timpang pengerindu ke baka enda deal lah baka orang bukai bulih uhh pengerindu tapi enda nyu iya nadai pengerindu enda chukup pengerindu macam timpang enda deal enda balance baka dachin. So yeah I think nya sebana iya. But aku mungkin salah so uhh betul betul kan lah meh aku enti aku salah iya. Oh man, gila. Oh, okay. Control, control, control. ah, damn. Oh, lagu tu. Oh my. Sepakati lembut. Ah, sedia aja lah tisu. Oh my. Ah! Damn. Nya tadi okay. Terima kasih ngagai Alex Wal ba merindang kitai okay. Ah okay lagu tu amat sinu ah sapa kena tan ati sedia lah tisu baka aku nasib ku agi ulih nahan dah dah tu nya udah beraie nya tapi engka enda peda lah. But yeah nya lagu Timpang Pengerindu ari Alex Wan nya tadi chukup manah bagi aku sepuluh per sepuluh. Yeah shout out to Twin Tone Production publisher video tu all credit ngagai iya magang termasuk ngagai bala ke you know iya ke bisi besangkup paut enggau production video tu lah. Yeah overall bagi aku sebagai reviewer sebagai reactor aku minat lagu tu manah so Ke link iya akan tinggal aku ba baruh dia link lagu dia so sapa ke nemu lagu tu ari channel aku pergi check video like subscribe ngagai sida iya ok so nya aja ari aku terima kasih laban ka bepindang aku terima kasih laban ka sangkai ba channel aku nyadi aku betemu baru enggau kita ba reaction video yang seterusnya so stay healthy stay positive and as always smile always.